跟你们讲，我今天是很不是很得空啊，是我的女儿哦，每次要这样子抱住，哎呀，烦死了。然后我就唱歌给她听，我们唱歌给她听会哭。我现在好像音乐盒这样，你懂吗？Mungkin diriku harus pergi selamanya darimu. Ku terus-terus mengakhiri cinta ini kepadamu. Kini cintaku telah kau bagi, tak sanggup hadapi semua ini. Aku tak biasa bila tak memeluk dirimu. Aku tak biasa bila ku tak mendengar suaramu. Aku tak biasa bila tiada kau di sisiku. Aku tak biasa bila ku tidur tanpa melayanmu. Aku tak biasa, aku tak biasa.